Inno Hester. Hester hérna á líklinum, dansar hans með boltan, Raggi í honum, Hester, ahú, klár! Hester, hérna gegn Sigurður Þorsteinssyni, fer illa með hann og... Inn á Hester, og Hester! Hrópalega gert fyrir Axel í hotninu, ú, þessi onju upp úr, en Hester. Þeir leita bara á Hester, það er bara eina í stöðinu núna, það er bara að leita á Hester. Og hann líka bara skorar þeirra. Þeir halda áfram að leita á Hester. Hester á Theodor. Pétur Rúnar á Antonio Hester og Hester setur þennan svona. Tekur laumarum á Hester, Hester fjórða sinn í leiknum. Arnar finnur Hester, Hester treður. Pétur, Arnar, Arnar á Hester og hann treður þessu auðvitað, Antoni og Hester. Hester. Hester á Óla. En, og hann setur það. Eða. Hester. Antoni og Hester fyrir á Bullock. Náð þeim missa boltanum. Og, nær að klára. Pétur, nær ekki að klára. Hester, nær frákastinu og setur það. Minutu. Það var að Hester, já, hann feg bara í skotið. Dekka Hester. Hester hafa. Það er Hester. Hester í þrist. Óvali! Nýtt! Pétur finnur Hester. Hester bara beint upp í þrist. Setur hann í. Hann er að finna sér í kvöld. Hester í tveggjastega. Óni! Það var að Hester. Hester. Setur skot í Óni. Arnar finnur Hester. Hester í skot. Óni! Heir. Hester. Í skot. Óvali! Hester heimalegur hérna í teiknum og þess Málum en stóru strákarnir hérna teiknum þurfa að gera meira Bullock og Siggi Þorsteins Hester, Hester og það Arnar finnur Hester í þristin, nei Hester lætur sér næja tvö Viðar finnur Hester og hann fer í stökkskotið, sér dróni, einfalt Bara Hester. Hester fer á Jóhann og Hester næra. Á stað og það eru tindastótt í sínum vínröðu búningum sem að byrja boltan og Hester! Því að fara hún í Hester, hann fær hérna alveg opið. Hann hugsa þetta. Hann íhuga þetta vangar og hann sagði. Koma sér inn í þetta. En einn tapað boltan. Það er ekki betur til þessi. Þeir eru að kasta boltanum frá sér og enn einu. 12. Já, hann er Hester, einfalt, þægilegt, tvö stig. Yngvin með frákasti og Hester blokkar hann. Gleypunu er Helgarafn og Hester blokkar. Og Hester nær að stela hann upp, Antonio Hester! Hæri! Bullock fer alla leið, en Hester! Þeir komið þrem stuðum yfir, 48-45. Wilson í þrist. Hann á Ragga og Hester. Ég held líka að Auðun Blöndal hafi kveikt heldur betur í þessu hérna í kynningunni. Bæði undan úrslitum, úrslitum. Það var að Wilson. Hann með Hester á sér. Hester. Hester er glögu, já, þetta er sami dómur á hann.
Brynjar. Brynjar var geggjaður þegar unnu stólana í deildinni núna. 33 stig í þeim leik. Í reynslu boltar hana. Ára Wilson, hann er bara í... Hann haggar ekki hestetnum. Bara því miður, þá haggar hann ekki hestetnum.